kathumh chance ti ni pui pu guay zian hou ro aniu rui na sin ti na tho. Hei ta hei tei, bam tha tha la tei ni, activity ni sa nai lo. Tau hei ke activity na tei ti lo he. Cake cutting twmei tuang dang hei aniu guay kumna laa dat cham za tho. Kumna aniu 2 minutes khou kan the, tei tuang Nagamei nunc style the. Tau European mei nunc style khou ta the ni. Zang na, all the children, please come up here. We'll have cake. Okay, Christmas cake. Today is the birthday. No, wait, wait, wait. I'll give you back. Please wait, please wait. Okay, all the children, all the children. First, uncle will give. Okay, please go ahead. Please go forward. This side, this side. Okay. Ai salou rey ma zai he. Wan gu tiki. Ta na. Tau hei kumna, all the children, alau guay, kumna khou guay lou khou. Anyway, first audience the ni. Anyway, cake ai mai. Christmas tuang cake, mi kiu mei guay khou. Tau alau guay tau ni the. Dei, pata khat khou de. All the children, you have to wait for a few minutes. Uncle will pray. After praying only, you will be given Christmas cake. Okay. Kumna cake cutting twmei hei aniu, kumna Bible khou zauc e tui tho, cake cutmei ramei khou tu mak ge kummei tiki tho. Aniu pari kumna, kandih tuang pari kumna zauc kha, kai kai nang khou. Tau aniu si zauc tho, dau suan ganv ni cake cutting sw e, birthday ganv ni cake cutting sw e, ti guay hei, aniu ni mak khou tho, modern days tu thiak e tu ni mak khou ne. Chum de modern days khou ni ni cake cutting, wedding khou ni, birthday khou ni, kum cake tu kau e kummei tiki, kaling khou mi hei, BC kan rui na, aniu rey dau, Greek ti guay, kaniw tuang goddess, rapui, Artemis tei kaniw guay kumna, ramang, kaniw ram tha na ganv khou, Greek ti guay na, hei Artemis mei pui tei kumna kalumna kaniw guay cake kaniw guay kumna rom tu e sa e. Mathan khou Romans ti guay ni kumna sw dam guay e. Mathan mathan kumna kei e. Tei chumna aniu biblical ram mei cho kummei tiki, as a mansei tuang kum sa tu, kummei tuang tradition kummei. Hei guay na, neilang cham khou, kumna, neilang ni mei guay na khou sharing sw khou kummei tuang symbol the, ti na mansei ni, Christmas hei, Ta, kalau nunc guay, all the children, listen, okay? Christmas is the birthday of Jesus Christ, okay? So, since this is the birthday of Jesus Christ, you will be given a big cake, a very delicious cake, okay? So first, you just wait for a minute. Jana, Christmas hei, Christmas tuang cake cutting hei tau the, kumna cake tau ni hu khou, hei guayna, ai ra ru lou ni, kumna lau guay, pon, ni guay tu, alo ta ru ru ra tu si, hou, kumna ta tu, bai tu, gate ru ra tu ni, gate ru de, de, ta de, okay. We'll first pray. After uncle pray, only we'll have cake. Okay? Then guayna, ibu kai e, mi tei. Tau tu Christmas, khwang baro kei ha. Tei ni, mi tu Christmas ta 25th hei tau guang puni the, zang mi ta tei ni guay. Ariumei swna, guayna, Ravguangc thuanc kuna, kana pou, aniu paap pamna tiiloumei zaeng khou, aniu guay thuanc kuna, aniu tuang Ravguangc ta aniu guay. Ariumei sw khou. Meic guayna, aniu kai tei ai na kumna ding bam thalay la. Duina na, kalum ni, let us pray. Tingkauh thangc bammei aniu pu Ravguangc, Poubauhmei, nang pam thanmei tuang aniu guang ta re. Nang ta thuanc ku e, nang rui aniu guay ta nzianloumei zaeng khou rui na, tingkum ching nai khou nung. Heipui kandih khou, maansei lun swna nang rui na kaina puatlou the. Kumna nang rui aniu paap zaeng khou rui na, theilouna ringcthau kan the. Aniu guay nsuanmei e, aniu guay paapmei e, aniu guay khat sini thay mak ge. Kumna Poubauhmei aniu guay na, aniu guay tuang eternal death, theihmei tuang, aniu tuang biu ramhmei tuang zaeng aniu guay bam tuang e, kumna tiki nang rui nzianloumei zaeng khou rui na, Jisu Khrista tei maansei lun swna kandih khou puatlou khang, aniu meic guayna khang ringh bam tei tiilou the, nang ta daihna thuanc ku the. Asei ni, tingkum ching nai lun 18 khou, nang ta ningtowmei swna, nang rui ni kandih kaina puatlouna, tingsei zingbangc rui nramei ganv khou kumna puatlou the. Aniu khang lu e, Poubauhmei, nang ta daihna thuanc ku the. Ringh Ravguangc tau, nang ta thuanc kuna aniu guay, pui ganv khou ni, cake hei aniu guay tau kumna rungc thu pun the, kasiamh guay rungc khou tei ni kaniw bangc khou tei nang suaihiam tiilou, aniu guay pui tuang cake hei, pui tuang tian hei aniu guay tuna, aniu guay nilamei rana, aniu guay Khrista nang tuang zauzian ta, Khrista nang ramzian ta, khatni Khrista nang daeng khou aniu guay, Khrista lung lun kumna aniu guay timei timei tei khou lung khang, nang tuang suaihiam thaymei sw e. Christian mei guay, mei guayna alau thiam tha lung swna guay khou, lung tuang Christmas tuang message ai lung ni khou rui lou twna the. I guay ngam rui le Ravguangc Nazareth Jisu Khrista ta lung tuang rui nai e. Amen. Bang, ho, ni. Na nai na sw cham na kho. Ni, hei kanai nai te na kho. Ha. Kho nai na ba lo. Kho na ba lo. Nang khat, ai khat. Nang kat, nang kat lo, kat lo na, kat lo na. Pastor le na kat lo te. Hey, children, see here. We wish you Merry Christmas for today, my wife, nani? Ready? One, two, three. We wish you Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Aaron. Ready. Okay, Sunday school guay. Sunday school guay, song presentation lou ne, dance, choreography lou ne. Cake ta, thona ga guay, cake lou ho.